Free, free Abu Ammar! Free, free Abu Ammar! Ekটু পিছে যান, পিছে যান। Onora durotto zon, tara durotto aibo, suru gori anibo to. Dekho, eta aijjal in no. Warahmatullahi wabarakatuhu. Prothome Allah Rabbul Alaminor hañse beca beci cúkuriya adai gorí. Yar fore zaine Bangladecor zonogon ebong sorkaror cúkuriya beca beci adai gorí. Kiyólla buli hoile Bangladece nizor zagattún añárare asroy diye, yíanolla buli beca beci cúkuriya adai gorí. Tarfore VDPr mul uddecco de ekkán hotá. Koren, koren video. Ei 25 Agost. 25 Agost gorí de ferai añárar 8 bosór ói giyói. 25 Agost gorí de añárar haron de nizor decor maze, nizor maa boinore, nizor attiyo sozonore samnottú samnottú zulum goijje Bormar sorkare. E Bormar sorkare zulum gore de yían dóri sói no fari. Ze manúic niki Arkanor maze e Mogol loi kafer ókkol loi juddó goríbolla buli dhúkke, e manúicore Bangladecor maze bortomane bondi gorí raikké. Allar kosom, Hudar kosom gorí hoóir, hono dolor to nai, hono gurupor to nai. Tarfore ekmatro bálobaci, zedún Arkanor maze mujahid báiyain asé, zedún juddó gorte báiyain asé Arkanor maze, bekkúnore bálobaci, hono ARSA re forok gorí hoiyóm, zedún asé Arkanor maze mujahid báiyain asé, bekkúnore bálobaci. Allar kosom, e Arkanor maze ze manúic juddó gore, tará be zane re, hoto hocto gorí asé. Arkanor bútore nai hono ítarattún, nai gúm, nai hána faní, kessú cúk no tánor baade yó, e Arkanor maze tará ekmatro nizor Rohingyar hók olla, nizor decólla buli juddó gore de, yíanolla buli tarálla yó beca beci cúkuriya ar dua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.